FM News. Lokal. Idol John, go ahead. Nakaupo na ti narawaya basura dagiti nang isayang kati cleanup drive iti ili ti Dumalneg kas paset ti programa ti munisipyo anadalos ng ili na talged nga umili. Indauluan ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ti aktibidad nakibinuligan na ti Municipal Environment and Natural Resources Office. Nagsasaroon na isayang kati cleanup drive kadigiti waterways, canals, and drainage system kas paset ti panagsagsaгаnan kada ito'y po na ti panagtutudo. Kaligaguma na ti gobyerno lokal ang mapreventaran na iti posibleng agtao da problema no danton dagiti napapaot kuno napipig sa bagyo sa gapo na asang sangkamaysada anang iwanwan at ti panakataripato iti aglawlaw. Malaksi diti duang opisina anang inisyar ket aktibo na kipagpasetpay dagiti opisyalis ti munisipyo ken barangay dagiti department head miyembro iti Philippine National Police Bureau for Protection at apay ti presensya dagiti barangay health workers, barangay tanod ken dagiti engineering staff. Nakita ti konsepto ti bayanihan babay niti panakitinulong da anang ilatpas ti nasa o cleanup drive. Umabot ti may sa Adam Truck, tirway dagiti nakolekta rabas basura, kenebel lang damit laing dagitoy itinasimpa awagas. Iti iliti Dumalneg, Kadway 99.5 back in the world, Idol John 15, Tata,